dami ron sa Kuya Bantigi. Bantigi Sandbar. Bantigi Sandbar. Na si Kuya mong tour. Yes. Kung sa'yo mo name ya? Kung sa'yo mo name? Plisi Kanoy ma'am. Yung pangalan ginakon Rinaldo Kanoy. Yung ko Plisi. Lisi. Kanoy. Rinaldo Kanoy. Na si Kuya. Alright. So, dito sa mukang. Nice kay kuha. Grabe ang view sa ma'am kung nag ano